Bem, ba média sira tomak, boa tarde. Ba povu domin tomak iha Timor-Leste. Ohin, iha Timor-Leste, rai doben ida-ne'e, hahú no marka istória foun ida ba ita-nia rai ida-ne'e. Ita hotu-hotu hatene katak, foin daudaun, iha sesta lejizlativu, plenáriu ida ne'ebé maka hahú iha Parlamentu, ita hotu-hotu eleitu ona feto ida. Mana Fernanda Lay, ou deputada Fernanda Lay, hanesan prezidente Parlamentu. Tanba ida-ne'e, hato'o parabéns ba deputadu hotu-hotu. Liuhusi oportunidade ne'e, hamutuk ho xefe bankada, deputadu Duarte Nunes, atu hato'o parabéns ba povu tomak. Nune'e mós agradese ba bankada hotu-hotu, hahú husi PD, Fretilin, PLP no KHUNTO. Ohin, loron ida ne'ebé maka ita hotu-hotu marka istória foun, katak timoroan tomak tenke hamutuk atu kontribui ba pás ho dame, ita hotu-hotu tenke kaer liman hamutuk atu dezenvolve rai ida-ne'e ba oin, kontribui pás, i liuliu atu prontu hotu-hotu atu serví ba rai ho povu. Oke. Ho atualmente outro. Mas ohin haree katak maioria. Ida-ne'e atu hateten saida? Fó fiar ba kandidatu ne'ebé maka CNRT propoin, sin. Iha votus ne'e hotu-hotu hatudu vontade katak timoroan tomak hakarak hamutuk. Ita hotu-hotu tenke hamutuk duni. Lori ona rai ne'e ba oin. Mai ita hotu kontribui ba dezenvolvimentu, liuliu atu lori Timor ba oin, para bele lori Timor ba mundu, lori mundu mai Timor. Ne'e atu hateten katak tinan 5 mandatu CNRT ho PD ne'e sei la sibi, sei la kaer, mais ou menus. Ita hotu-hotu, la'ós CNRT ho PD ne'e, maibé ho mós partidu, ho bankada hotu-hotu tenke servisu hamutuk. Iha votus branku ida, ida-ne'e sentidu saida ba CNRT? Ne'e votu sekretu, la iha ema ida bele ko'alia. Iha branku ida. Branku, ne'e? La iha komentáriu ba ida-ne'e. Ne'e direitu ida-idak nian. Atu ezekuta polítika liuliu tinan 5 nian liuliu Parlamentu Nasionál atu. Ne'e ha'u fó ba xefe bankada mak ko'alia. CNRT prontu ka lae atu altera lei pensaun vitalísia ne'ebé maka daudaun ne'e sai públiku nia preokupasaun. Klaru ke esa buat ida ema hotu kestiona, ita tenke konsidera, ita tenke diskute. Ne'e importante, ita reprezenta povu, ita tenke diskute opiniaun povu nian. Para ita hotu haree saida mak ita bele halo, tanba ita-nia kompromisu mak ne'e, ita tenke halo buat ne'ebé ke di'ak ba povu. Señór deputadu, iha lampu merah 10 mak la lakan. Durante tinan 10 ona mak lampu merah sira barak la lakan. Ita-boot sira-nia ukun bele halakan ka lae lampu merah sira? Lampu merah de'it ita la halakan, entaun. Tinan 10 ona mak. Maka ne'e. La lakan. Agora ne'e bele lakan ka lae? Com certeza tenke lakan. Ne'e CNRT iha kompromisu tenke lakan. Kona-ba alterasaun lei pensaun vitalísia ne'e karik iha 100 dias ne'e karik sei haree. Bom, buat prosesu ne'e naruk. Mas ami hanoin, ne'e ami partidu hanoin katak ita presiza diskute para ita haree to'ok saida mak ita bele halo ba lei ne'e. Mas vontade CNRT rasik ba lei pensaun vitalísia? Com certeza, ami prontu. Tanba diskusaun ne'e la'ós CNRT de'it. Iha koligasaun, no mós iha partidu seluk ne'ebé ke lei kuandu mai Parlamentu, Parlamentu mak diskute, ne'e la'ós CNRT ona. Signifika ke ita hotu tenke, ita-nia hanoin, tanba ita halo kompromisu ba povu, ita tenke halo buat ne'ebé ke ita promete ba sira. Kona-ba kareta Prado sira. Kareta ne'e, se ita-boot sira akompaña, kareta ne'e agora Parlamentu nian. Parlamentu nian. Ona. Ne'ebé kontinua Parlamentu nian, to'o nia Parlamentu haree katak labele uza ona, ya. Pois mak lori ba leilão, ba esa, ba iha finansas para depois haree kondisaun leilaun públiku. Tantu por enkuantu, Parlamentu ne'e parese. Ne'e programa 100 dias ne'e. Ida-ne'e, ita la'ós tratadu, ida-ne'e Parlamentu nian. Ne'e kareta. Ita la kestiona. Se ita bá leilaun agora, kondisaun di'ak, ida-ne'e, ita presiza ko'alia. Mas kuandu Parlamentu nian, Parlamentu nasionál. Deputadu, JCP rekomenda iha lejizlatura foun ne'e atu presiza halo introdús lei sira-ne'e ba mós hotu língua Tetun. Tanba lei dala barak Parlamentu reprodús lei ne'e ba língua portugés hotu, halo ita-nia komunidade sira mós sai bem ne'e. Karik. Ami rejista, tanba ida-ne'e atu informasaun ba povu, tenke ko'alia ne'ebé ke sira komprende, ne'e. Mas ida-ne'e ami rejista, ita haree took, sira mak ita. Bainhira mak ita-boot sei propoin Primeiru-Ministru? Hã? Bainhira mak ita-boot sei propoin Primeiru-Ministru? Ita-boot rona ona dia 1 ne'e, membrus governu. Ne'ebé tuir ami-nia hanoin, tuir loloos Primeiru-Ministru hetan pose uluk mak hato'o nia membru governu ne'e. Ida-ne'e mak ami hanoin. Bainhira mak ita-boot? La'ós ami. Agora, Prezidente da Repúblika mak tenke hatene koligasaun atu indizita sé. Primeiru partidu mais votadu, eh? Atu indizita sé. Kuandu indizita ona, signifika ke atu toma pose uluk ka, hamutuk ho governu, depende. CNRT atu indika sé? Ita-boot la akompaña karik ke. Ami-nia ne'e, maun Xanana la sees. Ne'e la diskute ona. Atu konfirma de'it. Oh, konfirma de'it. Entaun prontu, está konfirmadu ke maun Xanana mak sei bá. CNRT nian.